Ningjepo, ningjepo, bom dam bom paklang ponpo, latum lahai dam pu, lapu paklang jo lang sa paklang pu. Langroi Langthep lapu paklang nangji mati. Ongve, pu ladak ke prohibited kepitang abi. Langroi kelang si iji lo mati, abi lo mati. Lang dame jo lang ave pelo. Langroi langjeng koson si. Lang ave pelo, alang. Non si Birla nangkelo lang. Lang, alang abang ke sangtha lang. Sangtha lahai gari lagi. Oh, padam sa jelo lagi. Dak ke alang klem masi longle. Department atum, individual si permit choklang, locally sira hapia. Amen si choklang. Alang ke puna pukuri lo. Ladak ke nangtum dam de recording. Sira Ronghangpi komatlo nangtum chini lang do. Lake lang ki tangka maha do abang ki ke sini komat ke lo. Nangtum dam. Bang, he, link chu kedai ke. Aphrangsi pini media korte do-an aphan sitame akero pilo, tongsekot pen itum nangkechopha pen nangtum nangpalidun thekpo nanglitum aphan akero pivarpiklo. Lasi pini nelitum hala i Sira Ronghangpi alangli amethang sai hem pen isi press meet alangli lamklar kachepipon nelitum theklo. Lasi alangliphan nelitum abang ke pini ladak kevang ke alangliphan lamklar kipiji pu nelitum kevang kali. Sira Ronghangpi pen nelitum lamklar kipiji adorkar masi ave. Si non nelitum ladak kedo ke nanglitum theklonglo havar kimi adilong alongsi nelitum do non amat ke. Lasi nanglitum lapu ta lang thame langroi langjeng non si ningkreng nangkelut lang. Ningkreng nangkelut kecheng pen sitame langroi langjeng lang avepin. Pi do apot ma pulo tangte alanglitum akele kiphur pik ajoine hadak 20 foot, 30 foot kiphur, khadan along kiphur er ajoine si pini dak lang avedetlo pusi nelitum rat aphan paklang kangtung. Lasi pini nelitum ladak nanglitum aphan nangchopha ke rat aphan kepachini kangtung ja alang kopisi dak keklem ma, alangli pulo documents choklim pusi alangli amethang manji pulo. Nelitum ke documents choklim, documents nelitum karju kali. Alangli ladak keklem chokchedet ajoine si nelitum ke pani sita ladak nelitum kevang. Alangli kechomatha ke kopilo, alangli ke royalty choklim pusi alangli chipu. Royalty chok chokche lake nelitum kipuroji akam ave, alangli royalty pi, royalty pipe la amethang akam. Tebon sitame ladak ke khadan along ke forest department pen already ladak ke klem longle pu ladak ke prohibited kepitang abi. Langroi kelang si iji lo mati, ave lo mati dijo. Lang dame jo lang ave pelo, langroi langjeng koson si. Lang ave pelo, alang. Non si Birla nangkelo lang. Lang, alang abang ke sangti kiphur a permission ke-en, alang abang ke ladak ho. Langroi alongsi sangti phur aphan si alang royalty kitu. Dei, ladak machine hum bak do ma theklong ma. Lapu langroi paklang thate. Theklong ave dei. Alang ke langroi alongsi sangti phurji pu amen masi royalty kitu dei. Ahok pen lam lo, non lang ma. Non hala gari bi theklonglo ma johong ke. Hala he. Hala he gari he johong. Oh, khadan sai delo lake. Hadak ke alang klem masi longle. Department pen kekhang thip adim lo. Khadan ni phur longle pu. Sitame non abang alang khadan si phur lo. Lasi alang khadan ni phurji aphan alang permission do ma, aphrangsi alang chepaklang nangji kenangsot lo non rat aphan. Nelitum ke pini ladak kevang ke Sira Ronghangpi aphan lamklar piji aphan kali. Ahok pen rat aphan ni paklangji aphan si nelitum pini ladak kevang. Lang-iknon don atum. Halahai hanglo dei. Lake khadan alongsi phur alo latum. Langnon. Ladak kahar nuk hadi 20 foot, 30 foot alo. Laso ajoine pini la havar kimi alangroi theklonglo ma. Thephaklo. Non ningkreng nanglutve lang. Non si. Lang masi avedetlo. Lasi pi apotlo le putangte alang akele kenangji tangka akele kar-i ajoine si alang lapuson keklem. Department pen ke 28 May achiklo minus olai dolo je itum kachinghon lapen ning kachethenei Doctor Tuliram Ronghang pen dan alang CEM of Karbi Anglong Autonomous Council alangli pen laso paklang daklo je mohol isi pen machine ihum veji pu. Dei ke-en longji. Sitame non abang ke machine aso ta hini do atumi dekta lapen ke JCB ta er. Pote lake department aphan kelang apot lapen Karbi Anglong CEM aphan kelang apot kalima. Dei, lasi labang ke nangtum rat aphan paklang dak nangji nanglitum lang pame tha. Lapu pen laso nanghoi itum lang pon. Alangli je nelitum atumi dik dak vanglo. Dak kevang pen ladak amonit inut do Gojen Singnar pu alangliphan arjulo komat amohol lo mate dak nangtum individual si permit cholai ma pulo kali Sira Ronghangpi amen masi itum klem pu. Alangphan pulo ladak ke nangtum aron kalidet po kali nangtum mate department masi nangtum order nangpipo ma pulo nangpipe pulo dei. Department order nangpi ma pulo nangpipe pulo ladak. Amatsi alangtum abang side damsi Sira Ronghangpi aphan phone chelolo mati dei. Sira Ronghangpi pilo cheplang ke. Sira Ronghangpi kopilo cheplang ke. Alang abang gundagiri aphan phone chelo si nelitum aphan phot ke phone nangpakurilo. Ladak ke nangtum damde recording. Sira Ronghangpi komatlo nangtum chinine lang bo. Lake keplang kiti tangka maha do abangpi pusi netum aphan nangtherlo. Nangtum dak damlo pasiksaklo te nangtum sungkrungji de pusi nangpu. Nangtum pilo nangji ke pulo. Netum ladak ke arong ke dia pasi ingkir nangji pusi netum pulo. Te latum pilo nangpu ke, nangtum aphan netum kopima nangji nangpipo. Tangka nang-offer-lo, nangtum aphan netum poisa nangpipo pulo. Suri phokep nangpipo, non suri kep pulo ta. Suri phlikep nangpipo. Nangtum ajat le klem tangka choji mati kori nangpu. Netum tangka aphan pute netum ladan chepaduk de chok ahem pulo netum dam mat chingki dam pheta chok pudunlo. Laso tangka ke accept se ajoine pini netum aphan pilo nangpu ke. Tangka cho-en, tangka nangkehang pusi netum aphan arboklo. Pi apotlo le putangte alang ladak kanghu di, kanghu vek alang kachipabinji aphansi alang lapuson netum aphan koi nangpilo. Lasi rat atum non ladak lang dingno. Gari non kat bomlo de, gari dam bomlo. Gari patu bomlo, latum dak pen cholai bom non machine hang kir lapu. Lasi lason a-ot kelangno abangpi aphan ke ladak mohol pen ingthan vek nangji. Athe CEM sir ta pudaklo je aron re pen klem aphan ke mohol pen ingthanji pusi pulo apot. Alang aphan ke la moholdar la atheng kalilo, moholdar ot kalilo pusi Sira Ronghangpi aphan ke ingthan vek nangji pusi netum All India Karbi Students Union pen ke chohang choningrilo CEM sir aphan. Lalo. Non, lang non he lake do adim sai de lahai alongle chephurlaplo. Monit non nangkechan nangkejarlo ti kori. Di kali ma la. Monit non nangchan nangjar bomlo. Chithi kereng chipu thekthe ta monit ke nangbat bom lang. Nangvir kejeli lang, nangkebat lok lang. Alang non tangka maha do, tangka khemeta chepaklang pen alang kithi adim ke hedi. Kithi adim ke alang dokokji. Mo asomar Gupta ne mane do mati. Asomar don chipin adim ta avedaji kori. Lasi longle kephalangno thap tangka non malo seve chodaji aphan ke bor-i do nangne lapen rat atum ta labang chodon de nangji. Lalo. Adim lapu lang namo. Non hedi, Sira Ronghangpi la-an lo je tangka dokok mati kori. Tangka ahem building kangtui sole mati di. Laso khemeta chepaklang ajoine itum aphan nangther nanghaplo mati kori. Di, te itum la kroithip nangji ma. Lasi tangka le kethe kali non apor. Itum ahokpet kam klem komat ma kopi ma lasi itum langji. Lapen non ove kimi atum ke tangka bathe rere. Sira Ronghangpi nangning chibi do. Tangka ke pini do penap ave.